hasteni kwbangma jaga no chini borok rok jara pahar o tongnai tipasa rok bebak samung humung bai gwdalui samung kwlai chalai o aroni bisingo tongo samung ni bisingo bo wak tok pun musuk pusiui chalaimani tei rang ajilaimani hingkhe khe oro nukjago je wak tok wak rok pusina wngkha khai chwng sudo gundak mela simi charima bai wngya chwng kwbangma manui charwi mano jemon khama koiphon laifang kwbangma omo haijak manui rok no chwng songui borok no charwi mano hingkhe chini tipasa amchaio kwbangma jaga no omo hai khlai bo charilai o aroni bisingo tongo ang bo koroksa norok tini nuknai ang bomo hai khlaiui wak ni bagui bebosta khaikha chanani bono tebo kothok kothok songui charina bagui wak sengla bono bo gundak bo mela simi kwchari manya hingkhe chwng omo hai rok charimani jodi obas khaimankhà chini rang puisa bo save khlai mano kaisa no tei charitani bo chwng aswk hosok khino nanglak khe nai tongdi norok joya karui o video ni bisingtwi chwng sai manlaiano kailaidi chwng bomo hai khaiui bono songui chariman hingkhe nai tongdi joya karui wak wngkha khai abo bo kaisa bosor income no hinui mano phiaba baksa baksa farm o wak farm khainai rok wngkha khai borok 6 mas 7 mas 5 mas hai khe no falui mano. Chwng wak no tamo tamo charwi manlai mai hamya charwi mano mai hamya no bisi kwbang rwkhai wak rok khuk bachilani loi wngui thango hingkhai chwng khub kom no chario mai hamya kono somoi mairum hamya rok pai songui chario hingkhe no nukha balti o hingkhe ang koiphol bai hama songmani hingkhe mo hingkhe berma kosom tei oro mela bo tongo kisa o bokang hama bai kothok songmani mo hingkhe busi bo kisa kuchu charwi mano wak sagwnang puro wak mano hingkhe wak ni dudh bisi wngo hingkhe waksa rok bo dati torui mano hingkhe norog nukha gundak mo hingkhe mai motomjak ni gundak chwng huk khaipungni huk ni mai hukjada mai ni gundak sugriui charikha gundak motom hingkhe borok tebo thokjak kungo hingkhe chwng gundak no kisa kwbang khai riui aro o mai hamya rok no kisa kom riui hingkhe wak bo aswk khuk basia hingkhe oro nukha amo bomo hai khlaiui mela bo kisa ririo okolog chwng oro o busi bo hati sikom bai patisa riui rwi mano. Hingkhe chwng bono yak bai bwsam paiui sapungwui paio yago hand cover thubui no khe totebo kaham aswk yak ni bagui ngotokya hingkhe hand cover kwrui hingkhe yak rok bwthai fano wngui mano aboni bagui norog gundak jodi wak ni bagui gundak tangna nangkhai hand cover paimannkhai hingkhe norog nukha nokbar ni nok gana gini tui klai tongmika chwng bono baire rok khamani
Nada, kalau pa sudah selesai. Ini kita sudah menada. देखो jenangnya kontak aja. Wah, pada kunjung nak nabi kunjung. Ekdom bayang dah. Tay, yang kalau nak buat teh kan apa ni? King. Wak. Waksa. Cái nó kena bayarok. Nó wak dong nak siapa ji? Waksa cikon nung toka. Mas kayak ko. Ek mas kayak ko. Prai. Bisa kromani salta sekang borok asai be mani. Gai tini to bisa kromalai mani prai. Engkana 15 din rok hai. Ikai waksa rok jalan nang rok kontak haji. Salah tomo pasta beri tomo tinta. Pak kotozat kunjuk wajat. Krika. Di bawah. Mulai kena waktu turun lagi. Kukur wak mau guys silang naik silang. Itu lagi. Wak nok perspektif nanti. Yang boyang otang itu yang baru excited Q. Kayak yang agi besar paman. Kayak baru Q kayak kayak setuju. Setuju yang kayak orang baru tua punah saus si baru punya tuh. Kayak ini komono pada kahar lu yang gudal bay haru ya kalau sekarang mana